Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua ĩũlũ wa ũndũ silikalĩ ĩendee kũthĩnĩkĩa ũkũno mũnene wa nzaa na kĩw'ũ ũla wĩkũmbĩlĩte isio sya Northern Kenya. Gachagua anaĩtye kana Mũsumbĩ Ruto vamwe na silikalĩ yake mayosete vata ũũ na ũito na mĩtũkĩ ĩla ĩlĩte, vala mũsumbĩ yu ũkwasya Gachagua nĩ mũndũ ũilyĩ mana na ndena mũvango wa kwendeesya Kenya na mbee. Falmata Kĩmanthi. One life lost is one too many. Mũthenya ũmwe ĩtina wa ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kũtũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto nũndũ wa kũlea kwĩka mawalany'o maĩlu ma kũkitana na mũnyao na mũno ngalĩko ya ĩũlũ ya Kenya. Yu Ruto nĩwamũsũngĩa Gachagua aimũweta ta mũndũ ũte na ũndũ wa kwĩka na ũtatethya nthĩ ĩĩ. Aineenea sukulunĩ wa sekondalĩ wa Garissa High kavindanĩ kala wanyaĩĩkya silingi milioni 375 kwa amũika 7,500 ungu wa walany'o wa Nyota. President Ruto nĩwamũweta Gachagua ta ũte na agenda o na ĩmwe, na wĩa wake nĩ kũthiũũka lelũnĩ ainete mwalĩ wa Kasongo na one term. Nimesikia watu wengine wengi wanajaribu kunipatia mawaidha, "Oh, sijui rais hangeenda, sijui rais angefanya kazi ingine." Wewe fanya hiyo kazi ingine, mimi nakuja kufanya ya kazi ya hawa vijana. Na yule ambaye anajaribu kuniambia kwamba nifanye kazi ingine ni mtu idler. Sasa wewe ni mtu idler, huna kazi ya kufanya. Kazi yako ni kumangamanga tu barabarani. One term, Kasongo, sijui nini. Alafu wewe, you have the audacity kuja kunipatia lecture ama kuja kunipatia mawaidha. Wewe unanipatia. Ndeto sya Ruto nĩsyakwatwa mbau nĩ mũnini wake Kithure Kindiki na minista mũvĩanĩ wa ũiiti Aden Duale. Ala mamwenda mũtongoi ũũ wa kyama kya DCP avetange siasa maũndũnĩ ma mũnyao. Kindiki aĩkĩĩthya kana silikalĩ kũvikĩĩa oyu nĩvathĩte silingi mbilioni 10 kũkitana na mũnyao. In total already, we are talking of in excess of 10 billion shillings that this administration has released and will continue releasing on a month by month basis until we get into full recovery. Wale wakora na brokers wa siasa wasilete siasa katika mambo ya ukame. I am ready. Semeni wangapi? You want me to challenge Riggy G? Ah, hapana. My friend, you have no legal standing. You have no moral authority to lecture us. Gachagua kwĩyo nũwetie kana ilovia ila silikalĩ ĩvathĩte sya kũkitana na mũnyao na nzaa nĩ nini mũno. Vala ĩngĩ ũmwendie Ruto atangase mũnyao ta mũisyo mũnene kwa nthĩ. The government, in a typical knee-jerk reaction, allocated 4 billion Kenya shillings to 23 ASAL counties. This translates to approximately 173 million per county, allocated to 3.3 million Kenyans who are affected. This translates to 1,200 Kenya shillings per person. These funds are way below the minimum food basket recommended by the United Nations to approximately Kenya shillings 2,700 per person in the rural areas. William Ruto must declare the drought in northern Kenya a national disaster. Vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, Falmata Kathale wa Kĩmanthi.